Dumani uYehova nonke ihlabathi mkhonzeni uYehova nifuyo. Izani niphambi kwakhe nimemelele. Yazini ukuba uYehova uThixo yena wasenza yena sisithi singabantu bakhe nezimvu zakusandile. Masithandaze. Mawethu oyingcwele, mawethu unamandla. Nonguyise uNkosi yethu Yesu Kristu kusasanje Thixo wami. Ndisondela phambi kobuso bakho ndixolela Nkosi izono zami endizenzileyo Thixo wethu ukuthetha kwami ungakhange kube lula phambi kobuso bakho. Sicela uxolo ke Nkosi ngazo izinto sinethemba ke Nkosi ukuba konke kuza kwenzeka apha Nkosi namandla amakhulu khona wena njengoThixo uKristu Nkosi yethu. Amen. Masilifumane ke ilizwi lamazwi kaThixo kwincwadi yomvangeli uMark isahluko sesithandathu. Siqala ukufunda nje umqolo amashumi amathathu siyoma kumashumi amabini anesine. Wayifungela ngelithi into othe wayicela kum lokupha kude kube sisiphingatheni somkumkani bam. Iphumile ke yathi kunina, ndicele ntonina? Wathi yena, intloko yombhaptizi, intloko kaYohane umbhaptizi. Eli lilizwi likaThixo. uThixo waxola makalisekelele ngakafutshunyalwa njalo ngoku nangunaphakade. Amen. Apha ndikhawulezile ndibulisile kubawo umongameli, ndibulisile kwabashumayeli, kwamagosa, oomama, ootata abashumayeli, ulutsha, usisi nonoRosette ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Molweni bazali. Apha kwesi sifundo sisifundileyo phantsi kwesi sihloko sithi ukufa kwaYohane umbhaptizi, sifumanisa okokuba uHerode njengekumkani yelo lizwe kuye kwahlaleka kokucaba kukho umsitho othile owenziwayo apha ekhayeni. Wanesithembiso uHerode into asicelayo ukuba umntu othe wangqungqa wagqwesa kuloo nto azawenza kuyo lo msitho, nantoni uba ayicelayo uzawumenzela. Ngenxa yentombazana ke kaHerode iye yaxaba okokuba ngaba ingacela ntoni na, ngoba kaloku apha ekhayeni akukho nto ingekhoyo. Waqonda makachwechwe aye kumama wakhe abuze kumama uba makacele ntoni na. Wakhumbula kumama okokuba ngaba kukho uYohane osentolongweni angavaniyo naye. Waqonda makacele intloko kaYohane. Wahamba ke intombazana yaya kutata yaxela oku icelayo pha kuyise. Ngenxa yesifungo nesibhambathiso asifungileyo utata kwanyanzeleka uba mayithunyelwe amadoda athile ayokhangela uJohane amnqumle intloko ize ngithibe intloko yakhe. Eyona nto engamandla endirhala ukuyishumayeza rhamente yasekhaya endiyixelelisayo kukokuba ngaba sizilumkele izinto esizicelayo. Hleze kuthi kanti ekuceleni kwethu izinto sicela izinto ezawusixaka, ngoba ekugqibeleni uHerode uyawaxakeka uba uzawuyithini intloko kaJohane umbhaptizi. Ndizama ukuthi ngalo lonke funeka sihleli nje sisazi okokuba yintoni emasiyicele, yintoni efanele masiyicele uThixo njengomdali wethu, njengomzali wethu. Singaceli nje nento ezawuthi ekugqibeleni sixakele nezinto, kuba ndikhumbula nomfo unantsika kwaHerode oyaxakwa nantsika endleleni ba ethembise ngoYesu. Waqonda okokuba ngaba nansi le nto bethembise ngayo abantu. Bathi abantu, into naloo nto kuthi hamba uzibone uba mawuthini ngayo, thina sinonto wenza nayo kuloo nto leyo uyicelileyo. Ezinye izicelo sizicelayo zihambe zisibethe. uThixo ke makasikelele athamsanqelise ukushunyala kwelizwi lakhe ngoku nakunaphakade. Amen. Masithandaze. Mawethu olungileyo, siyabulela ngezwi lakho uThixo wethu namandla amakhulu. Siyabonga mzali njengoba uThixo wena thina singabantwana bakho. Sicela oku Nkosi usenzele ngokusithanda kuwe uKristu Nkosi yethu. Amen.